Tolonglah Besti. Hilang-hilanganlah sifat iri itu Besti, kecek den. Urang nan manggaya, urang nan pai, kalian nan naik tensi kecek den. Tu makonyo. Buik-buik lah kesibukan di rumah kok kamanga ge kesibukan ku indak kesibukan memantau orang se, mencari orang se, mencari sosial media orang se, jadi pantau se orang benak sakit hati awak. Kalau ni lo awak mau di orang mau sahur lah awak, bitu ndak iri-iri tagang ndak jelas jodoh kecek den. Dia ndak mengerti dan duit tua. Mencari orang mau deko sakit si hatinya, nak lo nyo mau itu ndak bisa do. Lah, ndak bisa mau itu do Besti, ndak bisa do cek den. Nah, rezeki awakku berbeda-beda, sayang rezeki awakku berbeda-beda, cinta lai jali dek kalian rezeki ko berbeda-beda, sayang cinta manis manja. Nah, itu yang kecek ke kalian lah, urus hidup kalian surang-surang, ndak usah diri sama orang lah, awai ka pariu kalian surang, jangan diawai pariu orang, jangan diawai laki orang, awai laki surang lah. Lai jali, hilanganlah sipek-sipek iri tu sayang, beko sakit stroke, beko setan.